Muoz-doic longc mienh sieqv la'kaux nyungc nqoic daaih norm số điện thoại 0886801136 naaiv oc. Ih hnoi maaih ziangh hoc nongx hoic yietc longx, ih hnoi mbaeqv guei maux hnyangx, guei maux hnyangx 7 hlaax. Ih hnoi saeng-faam, ih hnoi maiv domh tin sieqv. Maiv deix gu'nguaaz-fun nor gorngv heuc yie gorngv diuh gouv bun ninh muangx nor, yie maiv yaac maiv haih gorngv naaiv gouv cai ziouc haiz nyei ong gux mbuo. Ninh mbuo gorngv yie zuotc daaih hnangv duqv zien duqv jaav. Yie haiz maaih deix gorngv yaac mv doix. Maiv hiuv jiex gorngv yie se gorngv daaih mbuo yie maiv, nyei mbuox maiv Zioux Waanc Fuqv liuz Zioux Mienh hnangv. Yiem naaiv Lào Cai saengv wuonh Bienh Wenc, Namh Sai Siex, Namh Waan Zaic nyei, ninh mbuo deic-bung mbuox yiem naaiv. Yie maiv duqv 86 hnyangx aqv, gox haic oc. Ih hnoi maiv deix gu'nguaaz-fun gorngv heuc yie gorngv diuh loz-hnoi gouv yie, jiez gorn yie se gorngv deix mbuo mienh fingx mbuo bun mbuo gu'nguaaz-fun mbuo hiuv duqv. Yie mbuo naaiv fingx mienh mbuo liuz ziouc maeng, liuz ziouc maeng mbuo biaa buic nzuonx ong. Maiv gin fuqv youv wuonh douc yie mbuo nyei buic aac, maiv hnangv naaic. Maiv mbuo gu'nguaaz-fun mbuo jangx longx jiex liuz mv duqv la'kuqv. Maiv deix nyeic daaih maiv taux yie mbuo nyei, yie mbuo nyei saeng-zong ziepc zouv, zaqc ong-taaix nyei buonc jauv-louc. Maiv yie mbuo maiv ong-taaix jauv-louc maiv jiez gorn aqv, jiez gorn yie mbuo maiv ong-taaix jauv maiv jiez gorn, yie mbuo gorngv siemc leiz ndaangc. Siemc leiz liuz, maiv noic maaih liuz buov orn. Maiv yie mbuo buic maiv hnangv naaic, jiex liuz maiv gu'nguaaz-fun mbuo zuotc nongx yie mbuo fingx ziouc maeng aac. Maiv taux jiez gorn, ninh mbuo jiez gorn daaih jiex ziqc diuv cuotv daaih maiv ninh mbuo dingc singx naaic, yie mbuo naaiv fingx maiv ninh mbuo ba'zanc ndungx hnangv. Ba'zanc ndungx maiv ninh mbuo mv gorngv waac lorz zorqv mbienc daaih lorh diuv cuotv ninh mbuo nditv hnangv oc, mbuo jangx longx. Maiv deix nyeic daaih maiv taux dingc singx. Dingc singx maiv mbuo faaux hung naaic maiv mbuo ziouv lorz kaeqv i nzunc, maiv kaeqv lorz ziouv buo nzunc, kaeqv lorz ziouv gauh camv, maiv ziouv lorz kaeqv gauh zoqc oc. Gorngv mbuo ziouv lorz kaeqv gauh camv, maiv njang hnoi kaeqv daaih camv haic nziex mbuo maiv haaix naaiv yungz, maiv mbuo lorz gauh zoqc deix. Maiv hnangv naaic, maiv taux deix dangh haaix dingc singx baac maiv ninh mbuo gorngv fanh jaang ih zieqv nyei sienx hungh ih zieqv maiv mbuo fingx ninh ziouc maiv deix maiv gong-zoh deix hiaangx in da'faam maiv hiaangx huaa. Maiv mbuo jangx longx jiex liuz la'kuqv. Maiv taux deix hitv lungh muonz hmuangx naaic maiv mbuo nyei, gorngv mbuo mv maaih saeng-zong ziepc zouv maiv dungx nyei, yietc dauh dungx nyei njiec yietc dauh dorn hnangv. Maiv zorqv daaih zoux lungh hmuangx, zorqv daaih zoux lungh ndorm. Gorngv mbuo maaih saeng-zong ziepc zouv maaih gu'nguaaz guaax dang maiv yietc dauh dungx nyei njiec buo dorn, zorqv daaih zoux lungh hmuangx, zorqv daaih zoux sai-yiez, zorqv daaih zoux lungh ndorm. Maiv mbuo jangx longx hnangv naaic oc. Maiv gorngv mbuo aengx maaih jaa-fin lunx nyei buonc, maiv aengx tengx jaa-fin mbuo ciou caeqv buonc, tengx dauh dungx nyei njiec biei dorn, maaih dauh ninh mbuo kuaix daanh camv zeiv. Gorngv mv maaih maiv ziouc gorngv kuaix i norm daanh hnangv, gorngv kuaix daanh fongc horc maaih buo norm, gorngv mv kuaix daanh fongc horc yiem aav horc huv laanh maiv ziouc gorngv i norm daanh hnangv, mbuo mbuo hiuv naaic. Maiv mbuo naaiv fingx mienh maiv, yie mbuo jiex mbaengx, jiex mbaengx minc hnangv oc. Jiex mbaengx minc gorngv mbuo maiv hiuv, maiv mbuo juoz jaang maiv norm nziaaux hnangv. Maiv mbuo jiex mbaengx ndiev maiv norm juv norm. Juv norm maiv wuov norm jiez gorn naaiv ba'zanc ndungx, ninh mbuo ba'zanc laic, ba'zanc laic mbienc daaih lorh diuv cuotv daaih ninh mbuo sai mienh caux jienv singx-singx, sa'gorx wuov daaih ninh mbuo gorngv daaih, ninh mbuo jiez gorn gorngv fong-cui nyutv nzix nzix muz dangh laamh gorngv duqv naaic ndaauv haic, mbuo naaiv fingx maiv ga'naaiv hngongx, yie mbuo jiex mbaengx minc hnangv. Hnangv naaiv nor mbuo jangx longx jiex liuz aac, maiv duqv la'kuqv. Maiv hiuv se gorngv, gouv ziouc maiv haih gorngv lorqc. Jiez gorn gorngv maiv la'guaih gorngv mbuo haiz maiv yiem deic-bung zaangc muoz-doic nyeic guoqv nyei mienh gorx youz mbuo muoz-doic juoh mbuo nyaam mbuo haiz mbuo mv duqv jatv oc. Zeiz mbuo yaac nongc mv zeiz mbuo yaac baac. Maiv da'yietv maiv ninh mbuo gorngv wuov diuh gouv maiv hiuv naaiv lamh haac. Maiv jiez gorn gorngv yie gorngv dien fei. Ninh gorngv jiez gorn ciev yic san gen muonc baanx kai, yiez ziangh huonc zinv i sin wai nor. Jiez gorn gorngv hnangv naaic mingh, maiv maaih i ziex joux duqv hiuv, yie liemh zeih hnamv cuotv gorngv nzengc. Maiv hiuv gorngv diuh nyei loz-hnoi yaac mv zeiz loz-hnoi, kungx maiv gaengh lauh caav lorqc, diuh gouv. Ninh mbuo loz-hnoi maiv maaih i dauh, maaih i gu'ong, maiv maaih jueiv. Maaih dauh maiv heuc nyei, maaih dauh heuc ong, nyei ong-cing, maiv ninh auv maiv heuc nyei, ninh auv heuc Damh Cin nor, maiv gox duqv cietv za'lengh hnyangx, ninh nqox 80 aqv, duqv i dauh dorn. Maaih dauh maiv dorn-hlo, maiv duqv nduoh hnyangx aqv. Maaih dauh dorn-faix maiv duqv 4 hnyangx aqv, maiv ninh diex daic aqv, diex jiex seix aqv, maaih ninh maa ganh. Ninh maa dorh gorngv, ninh maa dorh gorngv maiv dauh dorn, dorn-faix duqv 10 hnyangx maiv ninh maa yaac aengx butv baengc daaih maiv zorc gorngv jiex ndortv nyei aqv. Ndortv liuz maaih ninh i muoz maiv, ninh youz maiv lueic, lueic mv zoux gong. Lueic mv zoux gong maiv ninh gorx daaih hlo, hlo maiv longc auv ndaangc maiv lorz duqv dauh auv daaih ninh auv yie mbuox, yie ziouc buov heuc nqinx nor maiv, yie ziouc duqv zien zien jangx nangh duqv maiv, ninh youz daaih maiv longc, mv longc auv. Mv longc auv maiv lueic, ndorm bueix taux la'aanx yietv jiez sin, yietv jiez sin aqv, nyungc nyanc henv nyungc maiv deix mbuo heuc ninh zoux la'faam laanv. Ninh youz naaic la'faam nor, maiv ninh gorx deix mbuo ong-laanx, longc auv daaih maiv, hlo aqv, duqv nduoh hnyangx aqv, maiv ninh nyaam, maiv mingh zoux gong, loz-hnoi mienh aah, mingh zoux gong nziouv ni, ndortv jai nqaaix nor zouv hnaangx, dauh lungh njang dien yaac liangx mingh liangx aqv. Maiv jiez sin daaih lungh mv gaengh nangc njang maiv ninh nyaam bungx doic. Bungx doic nor daaih liuz mienh nor maaih zongc biux naa, maaih zongc biux naa maiv, daaih maaih dorn maiv daaih naaic siouv zuov jienv nyanc. Nyanc maiv ninh nyaam maiv bungx doic maiv nzaux duqv, duqv nyopv biux naa daaih maiv youz. Nzuonx daaih maiv youz ninh youz naaic aqv, dongh daaih ninh youz naaic youz laai naaic maiv gorngv nyei la'faam naaic gorngv, ov, nyaam naaic maaih biouv maiv maaih yie oix nyanc norm nor. Ninh nyaam gorngv, yie mv bun, yie mv bun maiv ninh youz maiv mingh borngz zorqv, borngz zorqv maiv ninh nyaam dapv bieqc lui-weih mingh. Dapv bieqc lui-weih maiv ninh youz maiv borngz zorqv maiv lom zuqc ninh nyaam nyei nyorx. Lom zuqc ninh nyaam nyorx nienv zuqc nyorx zueiv maiv hniev sieqv dorn nyorx zueiv naaic hnangv bieqc naa biouv nor ni. Mangc naaic hiuv maah, yie youz aqv. Maiv zorqv mv duqv ninh nyaam hemx. Ga'naaiv lueic ga'naaiv laanv la'faam laanv maaih oix nyanc maaih ganh nyei huaav. Bieqc naa gorn mingh jaax jienv coux, jaax jienv pangh wuov zuov maah. Ndortv norm njiec nda'maauh jaaux nzauz, i norm nda'maauh jaaux nzauz nyei aqv, za'zoux mv hingh. Maiv ninh youz ziouc hnangv zuqc aqv, hnangv naaic se ninh nyaam gorngv naaic ziouc dorh jienv nzuqc nor cuotv huaav. Jiu naa gorn naaic daaih liuh mienh naaic ziouc jaax jienv pangh wuov, jaax jienv coux wuov, bueix jienv nziaaux lungh, bueix jienv zorqv buoz ndapv jienv nqorngv, ndapv jienv biorngh nor cuotv. Aav dangh bieqc naa borngz nziaaux suv suv taux naaic bieqc naa ndortv blorngv dangh nda'maauh jaaux tiux la'caangv mi'aqv, zorqv maiv hingh. Aav dangh youz zoux daaih blorngv naaic ndortv njiec nzuih baengx mi'aqv, youz mv jangx gapv nzuih baengx daaih nda'maauh dorn yaac aengx lom cuotv mi'aqv. Kov ninh ziouc jangx jienv daaih da'faam wuov nzunc nzunc maiv ziouc norm bieqc naa biouv ziouc ndortv bieqc nzuih mingh. Nda'maauh jaaux yietv lom maiv ninh ziouc yietv gapv jienv. Nda'maauh jaaux ziouc gorngv cuotv fei loh. Siangx saan siaaux horv buqc paav fong, hiaaux sueiv daaih buqc paav longc. Gorx zaaix bienh meix zaaix saan oc. Siangx saan siaaux horv buqc paav fong, gorx sueiv buqc paav longc nor, nda'maauh dorn gorngv cuotv fei daaih. O, maiv mbuo hiuv duqv nda'maauh dorn, da'loz hiuv duqv nda'maauh dorn guaix ziouc horpc jienv nzuonx daaih loh. Da'maiv yungz jienv yungz jienv maiv ziouc uix hnaangx hnangv, nyanc hnaangx hnangv, ninh nyaam gorngv maaih naaic lueic haic. Maaih oix yungz maaih nda'maauh dorn maaih miuc-ndiev hei wuov, la'benv wuov lorz hnaangx lorz ga'naaiv kuv bun ninh nyanc, ninh biauv yiem maiv naaiv uix. Maiv ninh ziouc dorh jienv nda'maauh dorn horpc jienv mingh aqv, horpc jienv taux liev maiv youz. Yie an njiec hnangv nda'maauh dorn gorngv cuotv fei daaih. Ti ti baa baa buv cangv gorx, gorx liaauh giv nienh wuonx waac dorh. Gorx liaauh giv nienh huaa youz lauv lorh, giv sic deix meix beix cien caaix. O, maiv ndau hei naaic mienh maiv haiz loh, daaih buangv nzengc mangc. Mv dauh daaih mangc bun deix nyaanh, wuov dauh daaih mangc bun deix nyaanh, mangc gorngv ndorm maiv duqv yietc mbuoqc nyaanh, yietc jorngx nyaanh, aanx aqv, daaih jienv nzuonx lorh, nzuonx dingc ndorm yietc dorh mingh cangx, dorh cuotv ndiev cangx, mingh ndiev hei daaih mingh cangx, cangx heix. Cangx heix maiv duqv nyaanh camv haic aqv, gorngv duqv yietc nzangv nyaanh haic aqv, duqv ninh hnangv naaiv nzangv gorngv mv hlo lorqc, nzangv naaic dorh jienv nzuonx daaih. Maiv ciex ninh ganh yiem naaic, ninh nyaam mbuo maiv zoux biauv cuotv naaic, cuotv bun loz biauv ninh youz yiem. Ninh youz ganh yiem ganh loz biauv maiv, mangc biauv waaic maiv ziouc zoux biauv. Zoux ganh ka'lengc zoux laaic heuc mienh dorn deix nyaanh cingv mienh zoux, zoux ziangx biauv aengx gauh longx nyei ninh gorx mbuo nyei. Maiv ninh gorx ninh nyaam gorngv naaic ga'hnangv naaic nyei la'faam maiv youz hnangv nor yietc dangh youz duqv nyaanh nor camv. Daaih mingh cingv mienh gomv biauv zoux biauv aengx gauh longx jiex mbuo nyei aqv. Nor ninh gorngv, O, yie maiv maaih dauh nda'maauh dorn. Yie dorh mingh ndiev hei cangx heix, ninh mbuo ndiev hei, ninh mbuo bun nyaanh hnangv, mv maaih hnangv naaic nyaanh hnangv. Maiv ninh nyaam gorngv nyungc maiv maaih bun maaih gorx dorh mingh zoux ga'maaih, mbuo ziouc maiv haaix nyaanh longc liemh nzauv, maiv nyungc nyanc, maiv nyungc hmaaix. Tov ga'naaiv youz gorngv hnangv naaic se oix zoux se njang ndorm daaih mingh cangx ndorm maah nor. Deix ndorm ziouc mbuox ninh nzuonx, ninh nzuonx mbuox ninh nqox meih njang ndorm jiez huaav mbuox nyei, mbuox daaih la'faam laanv bun ninh nyei maaih dorn meih daaih mingh ndiev cangx heix ga'duqv nyaanh duqv maah, ninh duqv nyaanh camv haic loh nor. Ziouc dorh jienv mingh lorqc, horpc buonv ninh gorx dorh jienv mingh. Mingh maiv lueic mv hlopv, daaih zorqv hlaang hopv jienv jaang tor zuqc jauv mingh. Taux ndiev suang naaic maaih diuh suang jiex, diuh suang cingx taux hei mbaeqv, ken jiex waac dorn juangv lo, 90 hlaax hnoi ni, juangv ni jiex wuom nyei juangv mbaeqv taux ngaanc, tor taux jiex nyei ninh mbuo leiz-benv biauv wuov, ninh mbuo hei naaic domh leiz-benv biauv mbaeqv, ninh gorngv daaih leiz-benv naaic gaax wuov, ih ndorm yaac mv baac wuov dauh lov daaih, meih yaac dorh ninh daaih. O, yie dorh ninh daaih, yie mv maaih nyaah ndongc dorh ninh daaih zoux mbaeqv. Ninh ziouc faaux mingh zueiz jienv naaic gu'nyuoz daaih norm ei. Ninh ziouc gorngv mbuox daaih maaih dorn aqv, cangx gorx aqv nor. Daaih maaih dorn gorngv, O, cangx gorx lov lov, cangx guv ndeng ndeng aqv. Gorngv naaic daaih ndonx ndonx nyei juangv. Mv duqv yietc ndorm, mv duqv haaix yaac aengx taux nqaeqv nzuonx. Nzuonx taux ndiev diuh suang naaic ziouc jiex koix wuom mbaeqv meih maux zaux nyei. Daaih mingh nqaeqv ndorm mv duqv meih nyaanh zuqc ninh mbuo hemx wuov, mv haih cangx gorx. Zorqv mborqv daaih maaih dorn daic biopv jienv, biopv jienv fengx guangc ndau suangx hlen mingh. Mbaeqv nzuonx daaih, nzuonx daaih mbaeqv duqv i ndorm mbaeqv, mbaeqv ninh youz daaih la'faam naaic, la'faam laav naaic aengx naaic gaax ninh nyaam, nyaam aqv, hnangv gorx dorh nyei maaih dorn mingh gorngv mv buatc nzuonx. Mv duqv aqv, ninh gorngv mborqv yaac nor, mbaeqv ninh cingx naaic ninh gorx naaic gaax nyei, la'maanz nyei ong-laanz naaiv, meih zorqv nyei maaih dorn mingh gorngv mv haih dorh nzuonx. Maaih hnangv taux ndiev zoux yietc ndorm ninh gorngv cangx gorx lov lov, cangx mbuo douz gorx nor. Gorngv naaic taux ndiev yiem mborqv daic fingx ndiev suangx hlen mingh. Ninh heuc hnamv zuqc nzauh haic, o, mingh taux wuov guangc haaix ndau, ninh gorngv yiem norm dorngx wuov. Taux wuov ziouc lorz faaux lorz njiec lorz mingh lorz daaih lorz gau, kuv lov buatc zueiz aqv. Naaic mungh maeng bungx sai aqv, bungx jaux ziec sai aqv. Ninh ziouc hopv jienv nzuonx daaih. Cuotv maengx ninh ziouc kuotv gaengh naaic, baengh bouc ndau nzux jiex mingh deix naaic, ninh biopv jienv naaic, biopv jienv nor, congx jienv zouv, buov jienv hung. Dingc ndorm mangc naaic cuotv diuh naaic nyei, cuotv diuh nyei liouh laanx ndiangx. Gorngv liouh laanx ndiangx, daaih naaiv ndiangx mbuo yaac mv buatc jiex. Cuotv yietc ndorm hlo deix, ndorm hlo deix diuh ndiangx lorqc. Mbaeqv daaih lov naaic daaih la'faam laav naaic mbaeqv ziouc mingh wuov luoqc mbiouv fiux pietv ndiangx-gorn. Dongh gorngv mbaeqv ziouc yie guinh sin mbaeqv dorh zuqc yie kuotv dongc nziemc zuqc ndiangx mbaeqv. O, buatc nyaanh piaa piaa ndortv, nyaanh nyaanh jiem jiem buv buv ndortv loh. Ndortv daaih la'faam laav ziouc nzauz nzauz daaih duqv yietc mbuoqc, duqv yietc hongx, yietc hongx naaic loz-hnoi mienh wuov maaih hongx ni. Hiuv gorngv hongx ninh mbuo mv baan mienh mv hiuv lorqc, loz-hnoi ninh maaih hongx. Hongx ninh mbuo duqv njiec nqihingv nqaang nzopc mbiauh naaic nor ga'naaiv hongx naaic wuov. Daaih nzuonx daaih mbaeqv ziouc duqv nyaanh camv, ziouc zoux nqamv guai yietc ndorm nqamv duqv ongx jiem, yietc ndorm nqamv duqv ongx nyaanh, daaih kuv hnangv naaic duqv wuov ninh nyaam ziouc, la'faam meih duqv nyaanh nor camv meih bun meih gorx mingh nqamv ih ndorm ga'maah, mbuo gengh naaiv leiz maaih youh hmei nzauv nyanc. Liuz gorngv nqamv se nqamv maaih haac nor, deix ndorm ninh gorx ziouc jiez sin daaih ziouc ninh auv gorngv mbuox ninh, yie mbuox jangx la'faam jiex ndorm meih nqamv duqv yietc kuaaiv nyaanh duqv maah. Ziouc nyiex jienv hongx taux wuov yietv nqamv gorngv norqc nqaiv laah, norqc nqaiv daaih nqamv duqv maengx bung cuotv norqc nqaiv, nqamv jiex bung njiec ndiangx-normh, nqamv huaav bung njiec saa-ziou. Ciex jiex guaax loh, daaih yietc sin suqv dongz la'baeqv. Ninh gorx ziouc mbuoqc mv duqv ziouc dorh ndaam-bouv mingh goiv guangc mingh, goiv diuh ndiangx guangc mingh. Guangc mingh mbaeqv nzuonx daaih deix i ndorm ninh youz aengx naaic ga'naaiv nyaam hnangv nyaam aqv, gorx mingh nqamv ga'naaiv nyei ndiangx duqv nyaah duqv naaiv yietc sin norqc nqaiv suqv dongz ninh hamx goiv guangc mingh nor. Ninh aengx naaic ninh gorx, hnangv laanh naaiv meih goiv nyei ndiangx aqv. Ninh gorngv, yie nqamv ndiangx-normh laah, tengx norqc nqaiv laah, yie goiv guangc maah nor. Ninh youz aengx nyiemv jienv taux mangc mangc gau mbaeqv, ceix dorh bouv mingh jamv dongh aqv, daaih ndauv daaih norm zong-zoh, ndauv daaih norm zong-zoh nzuonx daaih mbaeqv, lorz dauh dungz daaih faix hnangv lorqc, dongh dorn hnangv, daaih uix yietc ndorm hlo deix, ndorm hlo deix uix duqv siec ndorm naaic. Loz-hnoi mienh gorngv siec ndorm, ih hnoi gorngv yietc duonh gaax, cuotv duqv dongh njoux gaengh aqv, hlo guaax aqv mbaeqv. Janx daaih longc jiex aengx maaic jiex aengx duqv nyaanh aqv. Mbaeqv ninh nyaam gorngv, nyei la'faam maaih naaic mbaeqv meih uix ndongc naaic hlo. Yie mbuo biauv maaih i dauh nyei jaic haic, meih se bun yie mbuo dorh uix ih ndorm gauh hlo mv hlo maah. Hnangv naaic uix mbuo mv duqv muoqv nyei waaic ov nor. Ninh nyaam gorngv, mv muoqv lorqc, uix hlo deix yie mbuo daaih zuangx bun meih maah. Daaih zuangx mingh uix yietc ndorm faix deix, yietc ndorm faix deix. Buo ndorm jiex lorqc, cuotv mangc dongh yungh mv buatc maaih dungz. Haiz nor domh jaangv ndaix nyei kuaaic lungh haiz ngor liuv, ngor liuv ninh heuc jienv mingh. O, mangc ga'ndiev daaih buatc Nyau gieqv dungz mingh loh, domh jaangv nyorqv faaux lungh mi'aqv. Maiv duqv ninh, ninh gorx ziouc ndaam nzunc, buov ndau domh nzox gorn naaic, nzuiv nzox kuotv mingh buov, buov guangc mingh, duqv i ndorm nqaang ninh youz daaih lorz nzuonx nor, lorz taux naaic gaax hnangv meih nyaam mbuo gorx dorh nyei zoqc zoqc daaih gorx, jiex haaix mv baac nzuonx bieqc. Maaih hnangv naaiv domh jaangv nyorqv i dungz faaux lungh mi'aqv. Yietc nyieqv yietc jieqv nyuv nyau dauh ndaix jienv liuv duqv liuv heuc jienv mingh. Ninh horpc mv buov douz mingh, buov daaih ndau, buov ndau domh nzox kuotv. Ninh youz hnangv zuqc mbaeqc nzauh cuotv nyiemv jienv pan lorz ban, ban mingh ban daaih, ban mingh ban daaih, ban nor ban zoqc zoqc dauh, ban zoqc zoqc dauh hiuv wuov ndiev ban cuotv daaih mbaeqc ziouc, meih ndiev hei meih cingv ninh mbuo zaangc mienh tengx ninh ziouc diu duqv norm zaqv, diu duqv norm zaqv, o, nzuonx mbaeqc baaic mbuoqc biei zaqv yietc ndorm ndaauv deix, ndorm ndaauv deix zaqv buo ndorm jiex mbaeqc paav kuaaiv daaih norm ei souv jienv naaic mbaeqc torqv taux ndiev ndau loh biei aac. Aengx taux ndiev hei janx buatc aengx japv mbuoqc biei maac yaac duqv nyaanh aqv. Daaih hnangv naaic, ninh gorx mbaeqc gorngv, ninh nyaam gorngv meih, la'faa meih baaic norm ndaauv bun meih gorx, meih baaic ih ndorm duqv kuaaiv mv duqv maah. Ninh gengh norm duqv nyaanh longc liuz, baaic se dorh baaic, baaic ndorm nangv deix, ndorm nangv deix, ziouc aengx baaic duqv yietc duonh naaic aqv. Siec hnoi hnoi mbuoqc biei mbaeqc daaih hnangv butv naaic ndiev leih loh, hiuv njang hnangv korqv nor. Maiv maaih mbuoqc biei hiuv njang ninh nor haic. Zorqv gengx ziux mangc daaih muonz muonz wuov ninh buov naaiv nzauc, buov nzunc buov nzauc nor, nzauc gorn naaic. Loz-hnoi mienh maaih dongh huotv, ninh buov dongh huotv ga'ndiev. Ninh youz aengx mingh lorz, lorz mingh lorz daaih lorz gorx, naaic gaax ninh, ninh gorx, ninh nyaam hnangv nyaam, gorx mbuo mv buatc doic nyei zaqv nzuonx. Maaih hnangv meih gorx mbuo mv gorngv maiv bieqc koiv aqv, mv zeiz lai mi'aqv, biei ndutv nzengc. Ninh buov mingh nor, buov haaix buov nzauc gorn. Ninh mingh huaax nzauc gorn, huaax mingh huaax daaih buatc norm zaqc nyaah, norm zaqc nyaah, norm zaqc nyaah hnangv ninh zuqc nzuonx daaih ziouc aengx daaih mingh wuov ndiev cingv ninh mbuo zaangc mienh, tengx ninh fiev duqv kuv diux. Fiev duqv kuv diux daaih mbaeqc ziouc dorh mingh ndiev mbatc lorz, mbatc bieqc duqv lingh, mbatc cuotv duqv lingh, dorh aengx dorh cuotv ndiev hei maaiz yaac aengx duqv nyaanh aqv, duqv nyaanh camv aqv. Ninh nyaam gorngv, Faa meih mbatc nor duqv mbaeqc, bun meih gorx daaih mbatc ih hnoi maah, ninh gengh nor duqv haaix nyungc longc lorqc. Mbatc se mbatc maah, mbatc mv duqv mbuoqv nyei dangx mbaeqc nor. Ninh nyaam gorngv, Mv dangx lorqc, mv bun ninh muoqv meih dangx lorqc. Ziouc hei daaih dingc ndorm ninh orv zuqc ndorm nziouv beu jienv hnaangx. Ninh gorx ziouc dorh cuotv ndiev naaic diuh domh wuom naaic mbatc, mbatc bieqc duqv nding ndiangx-normh, mbatc cuotv duqv nding ndiangx-normh. Aanx haaix hnyouv sie mbuo. Ndau suangx henv maaih norm naaic nyei cietv jieqv biouv, cietv jieqv biouv hitv gorngv cietv jieqv duqv mv baac mienh hiuv mv hiuv. Ndortv wuov daaih mbaeqc ninh zorqv daaih faaux jienv diuc, zoi huaang maaih norm domh wuom-domh naaic heuc Jiu-Hungh Domh nor mbaeqc, zoi naaic wuom-domh pomv dangh. Mbaeqc naaic Jiu-Hungh maiv muangx haiz, ndau Jiu-Hungh ong mbaeqc ziouc tiux cuotv daaih buatc cietv jieqv biouv. Naaic cietv jieqv biouv mbaeqc Jiu-Hungh nyei haaix zaang aqv, Jiu-Hungh tingv nyanv aqv norm biouv naaic. Mbaeqc ciex daaih zorqv ndaam jienv mbaeqc ninh yietv cie taux kuaix jienv hungh diex jangx nyei nzuih dungz, baeng faaux baeng njiec baeng mingh baeng daaih baeng gau Jiu-Hungh kouv aqv. Cuotv kuaaic daaih gorngv jorng nyaqv nyaqv wuov mangc jienv ninh aqv. O, zungv se meih hnyouv mv benx. Haeqv ninh mv duqv ziouc zorqv nzuqc gaanv naaic tuix suix dangx maeqv Jiu-Hungh muotv ga'ndiev mingh zorqv diuh gan wuotv zoi guangc mingh aqv. O, nzuonx daaih mbaeqc ninh daaih la'faam naaic gaax ninh nyaam wuov nyaam mv baac gorx dorh nyei diux daaih mbatc nqoi mbiauz, mbatc duqv naaiv heuc dauh domh mbiauz, mbatc cie domh mbiauz gorngv m'zing la'wuov yiem hoc aqv. Cuotv daaih haeqv ninh ga'nziex mbaeqc ninh gaatv diuh suix, mbaeqc daaih ga'naaiv muotv ga'ndiev aqv, mbaeqc ninh diuh gan ninh auv guangc loh nor. O, ninh youz maiv ziouc nyiemv lorz, nyiemv taux ndiev naaiv Jiu-Hungh Domh nor, nyiemv faaux nyiemv njiec, nyiemv faaux nyiemv njiec, nyiemv mingh nyiemv daaih nyiemv gau. Mbaeqc haaix qai naaic wuom-domh gorqv bongx dangh buatc, bun ninh wuom-mbaux faaux kuaaic taux kuaaic ndaamv-lungh mingh gorngv yietc zanc jiex ziouc norm mbaux mamv njiec ndiev Jiu-Hungh norm wuom-domh daaih gorngv mbiorngv cuotv i bung nzengc. Aav dangh hnangv buatc cuotv dauh sieqv daaih gorngv buatc hmaiv jieqv nyei nor, jiez gorn naaiv ndeng cuotv daaih mbaeqc ziouc yietv biux faaux kuaaic ziouc zorqv cuotv naaiv suangx henv zorqv buoz mbiutc bung mbiutc bung benx nyei dauh sieqv dorn nzueic nangh nzueic daic. O, cuotv daaih mbaeqc naaic gaax meih zoux gorx mbaeqc meih caux haaix nyungc daaih naaic nyiemv. Ninh gorngv, Aa muoc, yie mbaeqc mv benx hnangv mienh mbaeqc, yie maaih kuv diux nyei gorx daaih mbatc nqoi mbiauz mbaeqc gorngv dangc naaiv lorz mv buatc yie daaih lorz diux hnangv. Naaic nziex meih zoux gorx haih zorc ndie nyei mv lorqc? Ninh gorngv, Mv haih hnangv ndie lorqc, da'ga'naaiv luic hnangv, mv haih lorz duqv hnangv ndie. Gorngv mengh mv nqemh mbuo caux nyungc biauv die, duqv naaiv baqv nzuqc zungx mun daaih nyanc mv duqv hnaangx, zoux mv duqv daaih jaic ga'naaiv daic aqv dingh hnoi hnoi. Ninh ziouc hnyouv hamh nzuonx aqv, daaux hamh nzuonx yie naaic nziex dongh ninh kuv diux, ninh gorx muoqv ninh dangx ga'ndiev nyei kuaix zunh daaih ong beiv. Yaac muoc naaiv yie haaix nor mingh duqv? Ninh gorngv, Mv zeiz heix lorqc, yie njamh jienv meih. Yie njamh jienv meih mbaeqv meih haiz mbui oc, mbui daauh nzunc haaix sorc daaih meih mv duqv ngaengh nungx m'zing. Mbui dingh nzunc sorc daaih meih mv duqv nungx m'zing. Haiz mbui da'faam nzunc bongh longx daaih meih daaih nungx m'zing nor. Ninh ziouc nyungc se mingh se mingh hnangv, gorngv meih laengz duqv naaiv dauh muoc maah nor, njamh jienv ninh njiec, ninh taux naaiv sueih hlen naaic mbienv buoz nyau duqv 2000 doix, dapv jienv mbu'ndongx guaix ndiev. Ziouc mingh loh, haiz mbui daauh nzunc ninh mv nungx m'zing, mbui dingh nzunc ninh mv nungx m'zing. Da'faam nzunc yaac mv nungx m'zing, mangc daaih gorngv, Ov, biauv njiec njiec, jiem jiem buo buo, jiem cun nguaac oqv, ninh gorngv jiem dieh nyaanh dangx mangc zaqv ndau, ninh zaah bienh zaah zaanv jiem zaanv nyaanh zoux daaih naaiv daaih nzangc nzangc loh, mangc jienv maengx. Naaic beiv dungx liouh gorngv maaih dauh jiu hungh kuing jienv naaic, gorngv wuov mba'biauh-ziqc hlo nor, hipv duqv mbuo mv baan mienh buatc mba'biauh-ziqc mv buatc, mv hiuv loz-hnoi buatc maaih nyungc ziqc. Kuing jienv faaux kuaaic mingh ndengv nqorngv njiec gorngv ngaatc aqv nor. Ndie-sieqv gorngv, Ov, die aah, meih mv duqv ngaatc ov, mv duqv zoux haeqv yienc nzuonx biauv gen yienc ga'naaiv, yienc ga'naaiv cuotv daaih mbaeqv yiem naaiv zorc nyei dorn dauh gorx daaih tengx meih zorc ndiev ei yuoqc hnangv, mangc die hnangv. Ninh diex ziouc lunc lunc nyei njiec daaih, ziouc nzuonx biauv nyei jiem laanh dinc naaic mingh, ziouc yietc zanc jiex cuotv daaih yietc dauh ong mba'biei mbopv baeqc piam fitv fitv. Ov, nyei se kouv fun meih tiex mangc gaax ong mbaeqv naaiv mbaeqv nzuih baengx mun duqv lauh haic, nyanc mv duqv naaiv naaiv mun. Ninh cuotv maengx ka'lau mingh mbaeqv yie morngx nzuih buatc dongh ninh kuv diux loh, kuaix nzuih duqv dongz. Ninh ziouc bungx mbu'ndoqv mingh zorqv nyupv jienv hengx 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 yietv ciev nduov zorqv mbienv mbu'ndoqv guaix, nienv ninh sic dorh cuotv zaah zaah jienv norm dorngx. Dorh cuotv daaih mbaeqv nongx nyei loh, dauh ong haa haa jatv loh, daaih ba'nor ninh ndongc haaix loh ziouc heuc ninh siou njiec mienh daaih. Ninh auv mbuo, ninh mbuangz ninh sieqv mbuo zorng jienv yiem deix yiem cuotv daaih ziouc daix dungz daix orv daix diuv daaih cingv diuv lorz nzoih ninh muoz-doic. Naaiv gu'nguaaic mbuo baamh gen naaiv gorngv duih sie hnoi sie mbiungc, sie hnoi sie muonz mbiungc, ninh gorngv mba'ong lomh lomh, mba'ong lomh. Naaic mba'ong mbaeqv jiu hungh nyei, jiu hungh mbaeqv mba'ong ong-daa ni, mba'ong tengx jiu hungh i da'laangh ni mbaeqv ninh laangh zorqv mbiungc zoux ong hlo njiec, njaaux njaaux hlo mba'ong, mba'ong hlo gu'nguaaic mbuo yangh gen naaiv. Mbaeqv ka'ndiev mbaeqv ninh mbuo hopv diuv mbuox nzoih ninh mbuo jiu hungh gorngv 18 guoqv, 18 guoqv nyei jien daaih mangc nzengc dauh ong nor, ninh mbuo domh nzoih jiu hungh nyei jien hopv diuv, hopv duqv nduoh hnoi nduoh muonz. Ninh mbuo ziouc diuv nquin haic, ninh gorngv mbuox dauh jiu hungh ong, Yie mv deix oix nzuonx aqv nor. Dauh jiu hungh ong gorngv naaic gaax ninh, Meih bun naaic teix mbaeqv njiec maengx wuov hingv daaux nzuonx gorngv daaih norm dorngx wuov njiec lamh taux ga'ndiev naaic biauv mbaeqv. Dauh jiu hungh sieqv gorngv mbuox ninh aqv, Mbaeqv gaax njiec gorngv mangc gaax buatc nyei zorc duqv ong die longx aqv, ninh naaic gorngv meih longc haaix naaiv, meih mv duqv longc ov nor. Longc nyaanh mbu'ziex meih, meih gorngv meih mv longc. Mbaeqv meih oix longc, meih oix longc da'faam kuaaiv ninh gaengh benv, meih gorngv hnangv naaic hnangv oc nor. Ninh ziouc jangx zuqc ninh auv, jangx zuqc dauh jiu hungh sieqv waac. Ziouc jiu hungh ong naaic gorngv, Meih fun mbaeqv daaih teix ong zorc guai ndie mbaeqv meih longc haaix nyungc? Ninh gorngv, Ov, yie mv longc haaix naaiv lorqc. Gorngv ong maiv maaih biei tov da'faam kuaaiv ninh gaengh benv nor. Ov, hnangv naaic se duqv nyei. Naaiv faam mbuo mbenc ga'naaiv dorh ndau fun nzuangx oc, mv gaengh heuc weih nor. Ziouc mbenc ziangx ga'naaiv ziouc bun da'lov naaic, heuc dauh sieqv njamv jienv ninh nzuonx, njamv jienv baaux kuaaic wuom minc, dauh sieqv mbuox, Mbaeqv yie haaz jienv liuh hlaanx saqv naaiv. Liuh hlaanx saqv naaiv maiv meih buov hnyangx maiv taux naaiv ziouc meih zimh jienv naaiv, buatc saqv buov nyim maiv meih zimh jienv deix liuh hlaanx saqv daaih lorz yie buatc aqv nor. Ov, nzengc mingh daaih buov hnyangx aqv. Ziouc taux naaiv hnoi dauh sieqv gorngv naaic ninh ziouc jangx. Taux hnoi ziouc zimh deix saqv gorngv nqaai maiv gunv daaih sapv gunv nyiemz, gunv daaih saqv naaic gunv nyiemz liuh hlaanx saqv daaih gaax maiv baac saqv coqv cunx aqv, ziouc haiz taux naaiv wuom-domh hlen aqv, ziouc haiz wuom mbui hnangv naaic, dauh sieqv cuotv dorh njiec mingh. Njiec mingh maiv cingx daaih aengx nziaauc nziaauc caux jienv ninh dauh jiu hungh ga'ndiev nziaauc ziouc zoux cing-jaa loh. Lorz nzoih mienh muoz doic, jiu hungh ong, jiu hungh gux, jiu hungh sieqv, jiu hungh nyaam cuotv nzengc daaih. Ga'ndiev wuom-ndoqv naaic zoux cing-jaa nzengc daaih gorngv guaax duih mbiungc lom lom. ziouc gapv diuv bun i dauh longc jienv. Longc jienv mbaeqv ziouc nzuonx aqv. Ninh aengx heuc dauh Jiu Hungh sieqv bungx jienv ninh nzuonx. Nzuonx mbaeqv maiv maaih haaix nor bun. Mbaeqv dauh Jiu Hungh bun baengh faanx nor, bun baengh faanx hnangv. Baengh faanx maiv nzuonx, meih wuov meih mv duqv caengx oc. Zuov taux buov hnyangx aqv, taux norm hnoi, norm hlaax, norm hnyangx, norm ziangh hoc meih daaih lorz ziangx dorngx. Lorz ziangx dorngx mbaeqv mangc gaax haaix ndau benx kuh yiem maiv meih daaih caengx faanx oc nor. Mbuox jienv taux norm hnoi mbaeqv nyei siemx paan wuov cuotv aqv, cuotv caux meih yiem aqv nor. O, muonz mbaeqv dingc dorngc nziouv ziouc aengx buatc haaix ndau sueih bung dauh nor hoc maaih bietv naaiv loz-hnoi mbuo maaih bietv nyei. Mbaeqv ninh ziouc mv maaih hnaangx nyanc, ninh saeng nyei jiem yaangh, maaih bietv jiem yaangh ziouc haiz norm bietv mbui mbomc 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 daaih mangc aqv. O, buatc cuotv dauh sieqv daaih dongh ninh dauh siemx paan naaic nzueic daic nzueic zuangx yiem yiem cuotv daaih. Ziouc zoux hnaangx nyanc liuz ziouc ih hnoi mbuo mingh lov nor ziouc dorh jienv mingh. Dorh jienv ninh, dorh jienv da'lov mingh, da'lov dorh jienv dauh sieqv ninh auv naaic mingh. Faaux jiex laangh dauh deix janx-saa nyei biauv-minc. Wuov ndiev maengx maaih laangz janx-saa, laangz janx-saa wuov, ninh auv gorngv meih njiemc mbuox deix janx-saa, mbuox ninh mingh simv pien deix oc. Zinh hnoi mbuo zoux ndaaih ga'naaiv cuotv nziex biopv zuqc ninh mbuo nor. Ninh auv hengx ceng-mbei. Ninh hoz njiemc mbuox janx-saa, Muangx lorqc yaac sienx. Ga'naaiv luic ga'naaiv laanh maaih mbu'ziex zoux duqv ndaaih cuotv naaiv biopv yie mbuo daic ziqc nor. Mbuox ndorm liuz nzuonx daaih maiv mingh, ninh aengx njiec mbuox ninh auv, ninh mbuo mv biaux lorqc. Meih aengx mbuox nzunc maaih mbuox buo nzunc jiex mv biaux mbuo daaih zuqc biauv nor. Mbuox buo ndorm, deix janx-saa ndorm gorngv hnangv naaic. Ninh auv ziouc gorngv, Wuov nyungc mbaeqv, meih caux jienv yie faaux jienv mbaeqv naaiv nyei horngh dauh naaiv. Faaux mbaeqv maaih norm caeng-mbei nqopv ndau qai naaic nyei horngh dauh naaic, norm ndongc hei naaic. Yietv nzienh nor caeng-mbei aqv, ndongc gorngv benx ndaaih benx koiv ndau cuotv ndiev loh. Domh hei domh horngc i bung nqa'haav naaic, daaih gorngv benx maaih mienh yiem nzunc, benx horngc benx hei maaih janx maaih laangz janx-saa daaih zutc aqv, daic loh. Mbaeqv ninh i gox se daaux se mbaeqv ziouc zorqv norm faanx naaic, ninh auv gorngv mbuox ninh nqox, Maaih nqipv longx m'zing oc. Mv duqv dorngx orv, bueix jienv mv duqv dorngx, maaih haaix mba'ong mbui mba'lingc hnaangx ga'maaih nungv nungv m'zing. Meih yiem longx nyanc longx, meih yiem longx bueix njormh longx. Meih ninh auv mbuox ziangx ninh nzengc, ninh ziouc bueix bueix deix dangh aqv. Hnangv ih hiuv ziangh hoc gorngv nduoh 10 timv horngh maah, gorngv bun mbuo Việt Nam waac mbietc mungv aqv, waac mbaeqv 10 lengh mong horngh mbaeqv ziouc haiz mba'ong mbui loh, nziaaux nziaaux mbiungc mbiungc hlo. Ninh mbuo zorqv baengx faanx caengx jienv. O, da'nyeic norm lungh njang aqv, ninh ziouc jiez sin longx m'zing mangc oc, buatc biauv njiec njiec, ziouc tiuv biauc aqv. Ninh ga'nziex mv yiem, naaiv mv duqv yiem haaix norm dorngx aqv. Tiuv cuotv ninh auv zomx jienv yaac mv hingh, zorqv nqorn jienv yaac tiuv koix mingh. Ninh auv lorz buatc mingh, lorz buatc taux wuov njang norm, meih haiz hnangv naaic mbaeqv meih mv duqv biaux mbaeqv. Ninh gorngv, Yietc ndau yie gorngv yie haiz yie mv biaux lorqc. Ziouc aengx bueix cuotv zorqv faanx caengx jienv. Ninh hiuv ninh biaux mingh gorngv nzuonx daaih yaac mv buatc nor ga'naaiv, mv buatc biauv naaic aqv. Deix ndorm ziouc hnangv naaic, muonz ziouc borngz borngz nziaaux hnangv naaic. Lungh njang aqv, ninh ziouc yie longx m'zing mangc hnangv, ziouc aengx buatc nor jiem biauv nyaanh biauv, jiem biei nyaanh dangx naaiv nguaaz zunv biauv naaic, daaih nzueic ndangh nzueic daic, gin faang maav wuc gin laangh baauv dienx jouv longh loic cunx gorx, kuaaiv biauv ngorc naaic i bung yietc bung maaih norm jiem, maaih bung maaih norm jiem nyeiz, maaih bung maaih norm jiem gong, nor borngz jaax daaih diqv dapv. Dorngv faaux faaux kuaaic lungh aengx njiec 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 taux, aengx faaux faaux aengx njiec njiec daaih. Nzueic mv deix hec ziouc tiuv biaux, ninh auv zomx jienv ninh loh, zomx jienv. Meih mv bun meih biaux aqv, mangc gaax meih domh nauz tengx meih zoux gorx biauv daic 12 dauh dungz, meih mv sienx nzorx biauv mangc, nzorx biauv ninh mbuo sueih bungh naaic, mangc 12 dauh dungz gorngv kuaaiv naaic. Qiex zomx jienv ninh auv, ninh auv zomx jienv ninh nqox ceix naaic ni. Yiem naaic mbaeqv, o, nongx haic loh, biauv njiec njiec loh, benx biauv daaih loh, daaih la'faam laanh nyei biauv aqv. Maaih nguaaz zunv biauv naaic, jiem dieh nyaanh dangx naaic, nguaaz zunv biauv naaic, nongx mv zeiz hec loh mbaeqv. I gox ziouc yiem jienv naaic, yiem mingh yiem daaih yiem nqoi, ninh ziouc sing. Sing taux ndiev ninh mbuo hungh naaic, ninh mbuo hungh jaa wuov, ninh mbuo benv biauv laangz naaic, taux ndiev hungh jien naaic, ninh mbuo ziouc gorngv taux loh benx haic, ninh mbuo ziouc cai ninh mbuo baengh maaz daaih mangc. Cai duqv dauh, ninh mbuo gorngv dongc ziou luc loz-hnoi naaic mangc jauv nyei janx nor, daaih mangc gan taux loh caux naaiv, ninh daaih nor benx. Ziouc daaih taux ndiev jauv-kuv gorngv mangc faaux buatc deix i norm ga'naaiv naaic gorngv borngz jaax naaic, Yie biauv ngorh naaic mangc mingh mangc daaih mangc gorngv, o, yietv ndoh ndiev ndau mangc nziemx loh, aengx nzuonx nyei aqv. Nzengc gorngv cuotv daaih hoqc dienx maiv sienx, maiv duqv nor. Dingc hnoi aengx bun dauh zungx daaih mangc. Aengx daaih aengx gorqv-fatv deix, o, mangc buatc deix nor ga'naaiv aengx borngz jaax naaiv kuaaiv biauv ngorh daaih, daaih nzueic mv zeiz hih mangc mingh mangc daaih mangc gorngv hmuangx aqv, aengx nzuonx aqv. Yietv ndoh yietc ndau nzuonx nyei weih. Deix nor ga'naaiv yaac mv buatc aqv. Nzengc gorngv cuotv mbuo hungh diex, o, maaih o, meih biauv longx haic o, la'faam laanh biauv hieh longx nyei loh mbuo. Naaiv zingh mbuo naaiv hungh diex biauv mv ndongc wuov nor. Dongh hungh diex gorngv, yie mv muangx mbuo nduov yie. Njang hnoi mbuo buic maaiz ganh mingh. Maiv dingc ndorm ndeic jiez sin daaih jiex heuc ninh nyei deix nor gauv naaic. Buic ziangx maaz zunv naaic, jiem, nyei jiem maaz orn, nyaanh maaz porv, za'jiem maaz dapc dengx naaic bun ninh jiex nyei hopv ninh faaux maaz jiex jienv ziouc bun ninh nor gauv ken jienv ninh daaih. O, taux naaic ziouc buatc loh, gunv daaih gunv fatv, gunv daaih gunv fatv, taux naaic mangc daaih fatv hnangv. Taux naaic da'luov gorngv, o, meih hungh diex taux naaiv meih bieqc biauv maah nor, ziouc koi gaengh zorqv naaic nyei nyaanh jiem naaic taan jienv zorqv lorh, ziouc zipv jienv daaih hungh diex ziouc bieqc biauv meih mangc. Mangc zuqc gorngv mv haih nziev m'zing. Zorqv ninh norm dongh ih dauv naaic, jiem ih dauv naaic mbuoh jienv nzauc gorn nor, maaih nzauc gorn mbuoh jienv naaic. Mangc mangc gau, mv jangx taux yietv ndoh njiec mangc ih dauv yuqc mi'aqv. Ninh ih dauv naaic jiem ih dauv yuqc loh, da'nyeic hnoi aengx nzuonx aqv. Da'nyeic hnoi ziouc aengx daaih, ziouc aengx hnangv jangx gorngv daauh nzunc naaic aengx daaih taux aengx bieqc biauv mingh, zorqv nyaanh ih dauv aengx mbuoh jienv nzauc gorn ziqv jienv wuov. Ziouc aengx mangc, o, mangc gaux in lorh, mangc mingh mangc daaih gorngv daaih mangc gorngv se taux duqv ziex nyic dimv nor horngh aqv. Mbaeqv mba'hnoi pien daaih gorngv daaih mbaeqv, ninh gorngv mbuox, da'luov yie, meih mbaeqv meih ndongc naaiv nzueic, ndongc naaiv biauv ndongc naaiv longx, meih nyei auv duqv haaix nzueic nor. Gorngv, o, se mv nzueic lorqc, mangc duqv deix nyei. Wuov nyungc, meih mbuox ninh cuotv yie mangc dangh kamv maah nor. Dauh hungh diex ziouc gorngv naaic, da'luov gorngv, yie cin ninh mv cuotv lorqc. Wuov nyungc meih mbuox ninh bun norm mbu'ndoqv nor qangx naaiv cuotv yie mangc gaax. Dauh auv ziouc daaih qu sieqv bungx norm mbu'ndoqv, yaac naaic dapc qangx naaiv cuotv daaih bun norm qangx nor, ninh weih mv nangc ndipc mbuo jienv gotv. Bungx mbu'ndoqv mangc mangc mv gaux in loh, bungx mbu'zang cuotv daaih. Nzueic mbu'zang cuotv daaih mangc mv gaux in daaih mungh longh ziec wuov ziec naaiv, mangc mv gaux in. O, meih, ninh cuotv njang-laanh. Ninh ziouc cuotv njang-laanh cuotv taux ndau njongc nqenx naaic hnangv, mv gaengh ndiangx nyieqc, dauh hungh diex naaic king mi'aqv. Aengv ninh hinc ninh king nyei loh, bueix jienv hiuv mienh loh. O, mv duqv nzuonx biauv mingh, dauh hungh diex aengx fingx daaih. Fingx daaih, mv duqv, meih mbuox ninh yienc deix ga'naaiv cuotv ninh mangc longx deix nqa'haav nor ni. Da'luov ceix daaih mbuox ninh auv, meih zorqv ga'naaiv huv yienc nzengc. Da'luov ceix mbuox ninh auv, yienc deix ga'naaiv huv cuotv ndau daaih maiv mangc loh, mangc buatc mv hinc ninh mv king aqv, mv aengv ninh aqv hiaah, mv hinc ninh aqv, mangc, mangc mingh mangc daaih mangc gau hmuangx loh, mangc ih dauh aengx yuqc aqv nzuonx. Nzuonx se diuc baeng ndau mborqv ni, diuc baeng ndau mborqv da'luov la'faam laanh nyei biauv naaic aqv, mborqv ndie i gux biauv aqv. O, hinc ziangx hnoi nyieqc njang hnoi mbaeqv wuov ndiev ziouc naaic nyei hungh diex nyei mienh ziouc maaih mienh hnyouv nongx, maaih mienh hnyouv mv benx. Wuov hnyouv nongx daaih maiv ziouc daaih mbuox ninh, mbaeqv daaih mbuox daaih la'faam laanh, o, njang hnoi hlaax hnoi hnoi, mbaeqv naaic wuov ndiev nyei hungh diex bun baeng daaih mborqv meih aqv nor. Meih nyei auv nzueic mborqv gapv, gapv meih nyei auv dorh mingh longc nor. Ninh tingv nyienv meih nyei auv aqv, njang hnoi taux nor hnoi ninh daaih aqv nor, daaih mborqv aqv nor. Mbaeqv da'luov mbuox cuotv dauh la'faam laanh, la'faam laanh mbuox ninh auv, hnangv nor zoux naaic, ninh gorngv taux hnoi hnoi mbaeqv hungh diex daaih gapv meih aqv, dorh baeng daaih mborqv mbuo aqv, zorqv yie aqv, daix yie aqv, hnangv nor zoux. Ninh auv gorngv, o, hnangv naaic mbaeqv meih nzuonx ndiev mingh, njiec ndiev meih domh nauz wuov oc. Ninh auv aengx bungx jienv ninh njiec taux ndiev domh naaic, aengx njiec ga'ndiev, aengx nzuonx taux ninh ong-daa wuov naaic naaic. Gorngv nzengc deix jauv-douh lungh mueiz mbuox ninh ong-daa. Ninh ong-daa maiv ziouc daix orv daix diuv daaih depv ninh laangh cingv ninh laangh nyanc hnaangx hopv diuv. Ziouc hiuv duqv oix taux nor ziangh hoc aqv. Gorngv taux laaix, ih ndorm maiv juqv dimv naaic nyanc ndorm aqv, taux 12 dimv aqv, wuov ndiev hungh diex baeng daaih aqv, mborqv aqv, hiuv, hungh hiuv aqv. Gorngv daaih taux dimv zong mbaeqv ninh weih nzengc hoic aqv nor. Ninh ziouc mbuox ninh, jungx mbuox ninh dorn-hlo, ninh domh nauz maah, da'luov domh nauz, domh nauz hlo naaic, meih lorz ga'naaiv bun njiec nyei, meih njiec nzuonx aqv, ninh mbuo laaix taux aqv nor, ziouc taux aqv. Ninh domh nauz bun haaix louh teix bou nqiuv, maiv tengx daaih maaih baeqc, ken cuotv haav jauv daaih mbaeqv heuc ninh, heuc ninh dorh ninh njiec naaic mbaeqv meih dorh jienv nor haaix louh. tengx poux njiuv naaiv. Ziouc haaix wuov jauv-caax wuov faaux kuaaic aqv, faaux kuaaic baamh gen mienh lorz maiv, meih taux naaiv meih zuov m'guanh maaz oc, zuov mangc longx oc. Maaih jieqv meih mv duqv jiex, maaih biqv maaih ben meih mv duqv jiex, maaih siqv meih mv dungx jiex. Maiv maaih dauh maaih baeqc, mv baeqc nyei naaic, maiv buatc orn jiem maaih orn, mbaeqc nyaanh maaih forv meih, meih ga'gaanv jiex taux hingh nor. O, taux naaic maiv ziouc mangc jiex bang jiex bang maaz jiex dauh jiex dauh mv zeiz. Jiex taux daaih maaih baeqc aqv, ziouc buatc forv hnangv ndongc ninh ong-daa, ninh da'nor gorngv mbuox ninh naaic, biuv fai mingh jiex jienv, ninh ong-daa mbuox njiec yiem m'zing nor, maaih jiex jienv maaz njiec yiem m'zing, ninh da'nor mbuox ninh hnangv naaic, ninh yiem m'zing. Ziouc haiz maaz mingh loh, mingh, mingh, ninh da'nor mbuox jienv maaih haiz maaz guinh mingh guinh daaih guinh nor, haiz maaz dingc aqv, maaih daaih nungx m'zing oc nor. Ziouc, o, jiex ei jienv da'nor nzuonx, ziouc haiz maaz guinh huing faaux huing njiec huing huing nqoi, ziouc haiz maaz dingh loh. Maaz dingh wuov haiz zoux ndongc ndongc ndutv hitv loh. Ninh nungx m'zing daaih mangc njiec ninh nyei biauv gorngv ninh weih ndipc aqv. Naaic baengh dorh baengh zungx hungh diex baeng weih ndipc naaic, o, maaih loh, dangh nzengc loh. Ninh ziouc mbuox deix, ziouc mbuox heuc bun sou, bungx zeiv sou njiec daaih. Hitv mbuo, mbuo naaiv mbuo, hitv mbuo gorngv naaiv mborqv zaangc mbuo gorngv mbuo nyei bungx juonh ndon maah, bungx njiec daaih. Deix dauh hungh diex nyei zungx zorqv daaih mangc nor, ninh gorngv heuc mbuo yiem zunv nor, mbuo oix duqv ninh biauv yiem zunv nor, njiec daaih ninh biauv-ndiev norm baengh yiem zunv naaic. Wuov dauh maaz ziouc aengx ndaaic aqv, ndaaic huing dangh, ga'ndiev deix mienh mv buatc dauh maaz lorqc, mv baac diev haaix mv hiuv lorqc. Huing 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 dangh haiz maaz yietv dingc mbaeqv, ninh da'nor gorngv haiz maaz dingc mbaeqv, mv haiz maaz dongz maaih gaanv japv haaix louh oc nor ni. Mbaeqv ninh cingx dangh haiz maaz huing dangh haiz maaz dingc mbaeqv, yiem nungx m'zing njiec mangc ga'ndiev gorngv mienh nzangh nzangh mbomx mbomx cang cang congx congx ga'ndiev loh zuov loh, jeic siqv nzengc ga'ndiev zuov jienv mborqv gopv ninh auv loh, ninh jeic zorqv njiuv yietv japv nor haaix louh jaang ndutv haaix louh njiec ga'ndiev. Norm domh congx gorngv daic zuqc zong zuqc zouv nzengc. Deix naaic nyei hungh diex baeng daic nzengc, maiv dauh cuotv singx. Cingx daaih jiex maaz nzoih ndiev mingh, nzoih ndiev mingh dorh maaz laaix deix bun jienv da'nor cingx daaux nzengc, ninh cingx duqv yiem orn-lorqc ni, ninh cingx benx mienh mbaeqv, dauh hungh diex youh daic mi'aqv. Mbaeqv ninh cingx zoux hungh diex ni, gunv naaiv yangh gen gunv gunv kuaaic lungh ni. Diuc gouv mbaeqv gorngv taux naaic mbaeqv nzengc naaic mbaeqv gorngv taux mbuo doh naanc gouv, zoux mv cuotv nyungc mbaeqv ih zanc mbuo gorngv wuov mv benx mangc mienh mv fangx mueic, haaix dauh jomc gorngv mbuo mv duqv gorngv zuiz ninh, haaix dauh lueic mbuo yaac mv duqv ki ninh, haaix dauh mv maaih hnaangx nyanc mbuo yaac mv duqv ki ninh. Mbuo maaih lorqc bun nqoi, mangc longx mbuo mv duqv ki, ki jauv hnoi ninh benx mienh mbaeqv, mbuo nyaiv ninh aqv. Naaiv ninh gorngv hnangv naaic naaiv mbuo zuqc faix fim mbuo mienh mbuo ziangh naaiv baamh gen muoz-doic mbuo domh nzoih ndongc gorngv jung deic-bung ndiev gorx-youz muoz-doic, mbuo faanh mbuo Iu-Mienh hnangv, mbuo zuqc lorz doic, laanh mangc laanh goux nongx ni. Mv diuc gouv gorngv taux naaiv maiv nzengc aqv.